Music. Oh, sige nga, dance. Pag ganun. Pag magbibideo ka, pag ganun lagi. Ayan. Oh, dance na akin kayo. Pakalambita na ganitong bata to. Paano cute? Paano cute? Paganda muna, paganda. Ganda, ganda. Tingin ko yung maganda. Ganda. Ganda. Alam niya, mami. Oh, patingin nga maganda. Sus, lumapit pa sa dati. Oh, galing ah. Huwag mo akong videoan. Dance na, dance. Dance na. Oh, galing oh. Dance na ikaw. No. No, Keng. Tara, dito. Dance ikaw, dance. Yeah, sige. Dance lang. Kendeng. Oh, pa? Akin na. Oh, nag-get mo? No yan? No? Halika na dito, come. Come here na. Galing oh. Ang galing talaga mag-dance oh. Dito. Meow. No. Ano dance. Dance. Galing oh. Nagra-rap ka pa. Magpapasa ka. Bagal na ito. Okay na to. Dance. Cute na. Cute. Paano ganda? Keng, paano ganda? Ganda. Dance ikaw, dance. Ay! Dance ka doon! Come, dance ka, dance. Kay mami, pakita mo kay mami kung paano mag-dance. Yeah. Galing ah. Dito ka lang. Sige, singaw. Dance na, dance. Paano mag-dance? No, yan. Paano mag-dance? Keng, paano mag-dance? Ayaw? Sige. No. Ngaw. Paano cute? Paano cute? Ha? Paano cute? Cute na, cute. Happy birthday, mommy. Happy birthday, mommy. Dance oh, dance, galing ah. Oh. Tama na yung tubig, bro. Oo? Baka. Hindi kasi ginamit na namin kahapon yun eh. Nag-iinod ako. Sakto pala sa'yo. Dance na, dance. Galing. Oh, galing oh. Mami, nagda-dance oh. Oh, very good. Oh, dance na, dance oh. Wow. Kendeng. Oh. Head spin. Tulog ko, lamig.
Easy, ganito. Kayan. Ikaw. Ay! Pagod na ikaw? Pagod na? Sleep na ikaw? Sleep? Sleep na ikaw? Sleep na ikaw? Sleep na. Close your eyes na. Close your eyes. Close your eyes na. Close your eyes na. King King. Da. Bug ikaw dyan, bug. Dance na, dance. Dance. Ayaw na talaga? Hmm? Hilot na ikaw. Hilot. Hilot. Ay, 30 yan. Ay, sinabi mo nun. Kaysa naman sana mas mahal mo. Ako po. Ay. Ako wala namang gawin ko eh. Dalawa kayo dalawa eh. Ilan mo yung nagabi na ba ako?